إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла, АллахӀ субхьанаху ва таӀала Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила. Ай Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца, Дала шайна хьарам дина долуш долу хӀуманна гена довларца, иштта Делах кхоьруш хила. «وقولوا قولا سديدا», дика дош, бакъ дош, хаза дош, нийса дош олуш хила. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», Ӏамалш АллахӀ Дала тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна, «ومن يطع الله ورسوله», Далла, субхьанаху ва таӀала, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай тахана цхьа хьадис дуьйцур ду. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏан Аби ХӀурайрата, Абу ХӀурайрас дийцина ду хӀара, Делан Элчано аьлла аьлла: «إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا». «إن الله», баккъала АллахӀ субхьанаху ва таӀала, «طيب», цӀена ву-кх иза. Айя шеца догӀуш доцуш долуш долу массо а хӀуманах кхачам бацарх цӀена ву-кх и АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. «ولا يقبل إلا طيبا», цӀена дерг бен къобалдеш вац иза. Хьанал долуш долу хӀума рицкъах далахь а, цӀена Делан дуьхьа долуш долу, нийсий долуш, пайхамар суннатций долуш долу, вайгара йолуш йолу Ӏамал, еш йолу Ӏамал, олуш долу хӀума, иштта дерриге бен къобалдеш вац шуна иза боху. «إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا». «وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين». Баккъала АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, амар дина-кх, муъмин нахе амар дина Цо, ай вайга массаьрге, элчанашка дина долуш долу амар боху. Элчанаш хьокъехь хӀун боху АллахӀ Дала: «يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا». ХӀай элчанаш, боху Цо, Дала Ша бахкийтина болуш болу геланчаш, «كلوا من الطيبات», хьанал цӀенаниг даа шаьш дуучу хенахь, «واعملوا صالحا», дика Ӏамал е аьлла, иштта муъмин нахе боху АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «كلوا من طيبات ما رزقناكم», Ша шайна делла долуш долу рицкъанах хьанал дерг бен ма даалаш аьлла, хьанал дерг даа аьлла амар дина вайга. КхидӀа хӀокху хьадисехь Делан Элчано боху: «ثم ذكر الرجل», тӀаккха цхьа стаг хьехаво хӀокху хьадисехь Делан Элчано. «يطيل السفر», гена неӀ бина веана ву иза боху. «أشعث أغبر», ашӀас, мерш хьийрчина ю цуьнан, أغبر, ченах вуьзна ву иза. «يمد يديه إلى السماء», стигала ши куьг хьала а айбина, «يا رب، يا رب», бохуш, АллахӀ Деле доьхуш ву иза. «ومطعمه حرام», юуш ерг, «وملبسه حرام», тӀеюхург, «وغذي بالحرام», «مطعمه حرام» аьлча, воккхаволуш ша юуш ерг хьарам юуш ву иза, юхург тӀе хьарам юхуш ву иза, وغذي بالحرام аьлча, жима волчу хенахь хьарам хӀуманна тӀехь кхиъна ву иза. И санначун فأنى يستجاب له боху. فأنى бохуш долуш долу истифхьам, хаттарна хьарф ду хӀара. Я كيف يستجاب له, цунна жоп муха лур ду? Делахь أنى даладара бахьана хӀун ду? И цунна хьолах цецвалар, тамашийна болх и вайна билгал боккхуша аьлла ду иза. ХӀун ду кхузахь тамашийна? ХӀокху хьадисехь диъ бахьана хьахийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀан жоп лур долуш долу. Делахь и диъ бахьана эшош долу цхьа бахьана хьахийна и доӀан жоп ца дала. И диъ бахьана эшадо цо. ХӀокху хьадисехь хьахийна долуш долу бахьанашха يطيل السفر аьлча, мусафир волчу некъахочун доӀан АллахӀ Дала жоп луш ду. ДоӀана юха ца тухуш жоп лур долуш долу доӀанаш дуьйцу хьадисехь дагардинчарах царах цхьаъ мусафир ву, некъахо ву иза, некъа а ваьлла цхьана воьдуш верг ву иза, и санна волчо дина долуш долу доӀан жоп луш ду. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар бин Хаттабега аьлла: يا أخي لا تنسنا من دعائك, аьлла. Ӏумар бин Хаттаб некъа ваьлла цхьана воьдучу хенахь, хӀай тхан жима ваша, тхо хьайн доӀанехь ма дицделахь аьлла, ша пайхамар волушехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар бин Хаттабега аьлла цо иза. Ӏумар бин Хаттабас боху тӀаккха, и Делан Элчано и шега аьлла долуш долу и дош, хӀара дуьне, хӀара дуьнен чохь мел долу хӀума делчий лур ма дацара ша аьлла. ХӀунда аьлча Элчано шега алара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ал-мухӀим, мусафир волчунна доӀана жоп луш ду. ТӀаккха أشعث أغبر. Иза ат-табаззул олу цунах. Ая догӀа доьхуш, масалан, пайхамар догӀа доьхучу хенахь, шен АллахӀ Деле ша хьашт вуй хьал, шен тӀехула долуш долу хьал гучудоккхуш, тӀеюхуш йолуш йолу бедар тишниг хилла. Иза хьо Деле хьаста а велла, хьо цуьнга хьашт вуй хаар доӀана жоп луш долуш долу бахьанашах цхьа бахьана ду. ТӀаккха يمد يديه إلى السماء, стигала ши куьг хьала а айбина АллахӀ Деле дехар доӀана жоп луш бахьанашах цхьа бахьана ду. ХӀунда аьлча цхьана хьадисехь деана, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воккхачу стаг АллахӀ Деле шена доьху ши куьг хьала а айбина дехча, и ши куьг дес вахьдахийта тӀехь хеташ шена аьлла. И ши куьг хьала а айбина Деле дехар доӀана жоп луш бахьанашах цхьа бахьана ду. ТӀаккха «Я Рабб, я Рабб» аьлла шозза кхузахь алар, цунах илхьахь олу. Ая цхьана хьадисехь деана вайна, Дала, субхьанаху ва таӀала, доӀана жоп луш ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ма лам яӀжал» аьлла, и сих ца велчхьана аьлла. И сих ца валар, кӀад ца луш, кӀорда ца деш, АллахӀ Деле шен жоп даларе лууш, юх-юха цуьнга дехар ду. «الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب», ма боху цхьана байташ олучо, шега доӀа ца дича АллахӀ оьгӀазвоьду, хӀунда аьлча АллахӀ Деле дехар цуьнан Ӏибадат дар ду, амма адам шега дехча доьду оьгӀаз аьлла. Цундела «Я Рабб, я Рабб» бохуш долуш долу дашо гойту вайна, «إلحاح في الدعاء», доӀа дехарехь, АллахӀ Деле дехарехь хьо сутара хилар. Диъ бахьана ду кхоккха хьахийна, АллахӀ Дала доӀана жоп луш. Делахь и диъ бахьана эшош цхьа бахьана хьахийна кхоккхахь: «ومطعمه حرام», юуш ерг хьарам ю цуьнан, «وملبسه حرام», тӀеюхург хьарам ю цуьнан. Хьарам некъа тӀехула доккхуш ву иза. Риба хуьлийла иза, нехан хьакъ хуьлийла иза, я къаркъа духкуш хуьлийла иза, наркотик юхкуш хуьлийла иза. Муьлхха хьарам, АллахӀ Дала ца магийтина долуш долу некъахула ахча а доккхуш, цунах шен рицкъ доккхуш, и рицкъ даа а дууш, и рицкъ тӀе а духуш лелаш волуш волу цуьнан, «أنى يستجاب له», боху АллахӀ Дала, и Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санначунна жоп муха лур ду ткъа? Цундела вай дан дезарг хӀун ду? АллахӀ Деле вай деха дезаш ду, вай дехча вайна жоп дала лаахь, хьарам хӀуманах лардала деза-кх вай. АллахӀ Дала иза хьарам хӀуманах ларлучарах дойла вай, вай доккхуш дерг, вай тӀедугӀург, вай дуург и хьанал хилийта гӀертачарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.